Borokni samung no wngkha chini dophani bororokno sisa rwui bacha rwnani, tisa rwnani abo hai khe aboni naharmungno. Hwnkhe chwng sudu pori tongkha, rwng kwrwng wngwi tongkha, abo bai simi bo to chwng sinimung wngwi to bachai manya. Chini bisingo kaisa chwng pori thangkha hwnkhe jemon basic nangma hai chini bisingo bo kaisa gwrwng hai khe abo hai khe chwng sinijaknani nango. Hwnkhe abono anche chwng sai thangnairok sai thangkha chini sir Robindra Songho bo. Teibo sanai yang chini sir Prosenjit Chongro borok teibo college rogo phwrwngwi tongnai borok teibo sai mano. Hwnkhe abono samung hwnkha hwnkhe agi sir ni oro ang bo swikha bini magazine rogo Jorani Khorang. O jaga o kaisa topic no teinai competition, a jaga batailaimung rok tongo. Abo hai rogo ang bo a jaga participate khai phaikha. Hwnkha hwnkhe aboni yagulo hwnkha hwnkhe se ang yang a jora o khe Agartala rogo tongma bagwi a samung bai kwrwngwi tongmano ang. Phiya ba aboni yagulo hwnkhe no aro tongliya, jokhon kami amchaini borok ba kami amchai no phaikha ang. Aboni simi khe ang a samung bai jora srwi manliya. Kobon se swkango tabuk ego chini Da Somir song bai baksa FM rogo bo kisa misa khaikha a jorao aro tongphuru ta. Hwnkhe amo hai khe kwbangma Kokborok ni swimung khaimung rogo no ang kwrwngjak tong tongmani jora salsa o ta. Hwnkhe phiya ba yang belai khani samung, ani baithangni samung belai kheno kwbangma bai abo ang kwrwngwi manliya. Hwnkhe ang kami amchaio phainai school o run khai tongphaikha, mane residential school tei hostel abo hai khe rok run khainai aro mang pailaiya hai rok tamjani se swijak tongo, sir ni aro rwjakya. Tabukbo tongo, rohorjakya, swijakya, amo hai khe bathakjagwi thangkha. Hwnkhe ang aphuru Jorani Khorang, hwnkhe tei kaisa magazine Aitorma, aro rogo bo swibukha, aro rogo bo rohorkha. Hwnkhe university kaisa tamsing khama phuru kaisa magazine ongkhormani. Kherengma. Aro rogo bo swi phaikha ta. Hwnkhe aboni yagulo a jora khub no swilai tongmani, tei khoroksa ani pal tongo Somendro ni, abo sir bai teibo kaham khe sinilai. Khe o Somendro ni bisingtwi no ang sir bai sinibo, abo hai ta. Hwnkhe a Somendro no ang tini rogo manliya, kok kwrwi, phainai sal rogo bo jora rwnai. Hwnkhe obono ang ani to kwbang kuno kok sajaknai kwrwi, norokni thani o obono kisa, chwng saimano student life o hwnkha hwnkhe bebak no khlai mano ta. Hwnkhe pori paimani yagulo khe tamo sanai abo, o thaising sir song sai thango haino. Nogo haino ang rwngo hwnma bai bo wngya bwla. Hwnkhe pori to paio, nogo thangwi tongwi o kwlai tongo. Practice make the perfect chwng samani kok bo tongo. Chwng chini Kokborok rogo bo tongo. Mane bwswk bura rok sama khwnamani ta. Da khulkha hwnkhe se da buko. Da khulya, da khuljakya wng tongkha, amo hai jora wng tongkha ta hwnkhe tabuk. Ani bagwi abo sei tongphano se a samung ang aswk khe kwrwngwi manya wng tongkha. Abo hai hwnkhe abo ang tabuk sana muchungma khe norok hai joto swrwngwi tongnairok norokni thani o teibo uansukmani kuthuk ba talent gwnang borok norok teibo tongo. Hwnkha hwnkhe norok bo hai khe o jaga o Jorani Khorango phaidi, norok bo bacha phaidi, chuba phaidi, norok bo o samungo yak rwkha hwnkha hwnkhe chini dopha o teibo chwng kuchugo kasabano chwng teibo tisai manani. Abo haino ang bo uansugo ta. Hwnkhe kok kwrwi bwskangni salogo bo chwng o hai kheno uansugwi thanglainai, swilainai joto baino, chwng jotono norok bai chwng baino uansuklainai o samungrokno chwng teibo naithok khe tisalaino. Chini Jorani Khorango chwng bahai khe chini Tiprasarokno, chini Tiprasa wngkha khe sir khwnatokjago hwnma hai ta, chini Tiprasarokno bahai khe teibo bwkha tamo sanai abo khatungwi o samungo chwng kwrwngwi manai, abono bo chwng uansuklainai ta. Chwng sudu tini khwnai thangkha, nogo thangkha, no pogwi thangkha, aptiya chwng nogo chwng chaitok lainai bahai khe swinai. Phiya ba ani sakbo khe ang dukjago, swinani bo hai aswk kwlaiya ta. Abo hai, hwnkhe aboni bagwi ang abono chini sir no khe belai kheno haini hai teisa ma sapiro bolai rinai. Chini sir ni bisingtwino ang agi a jora rogo samung rok khlainai, a jaga tamo sanai participate rok khainai program rogo batai phaimani se. Phiya ba tini o omswk jora sokphaikha, chini Robindra sir sama hai boro jani kwlwgwi tongkha, ang saino sai manliya. Amhai jora phai sokphaikha tani bo. Hwnkhe aboni bagwi kuno ani khe ani nok, ani family ni problem ya, ani khe tamo bo jaga problem ang niji ekdom romwi se manliya bhai. Sida yang o tamo sanai NGO run khaima bagwi sal bai khe swrapsa ni bisingo ni emergency rok poti por haino hai khe hai office ni samungo pailaiya rok wng thango ta. Aboni bagwi Ang bo uansugo bwskang salo bo hwnkha hinkhe jora rok rwnani bagwi chesta khainai. Aboni bagwi ang kwbang kok saglak, aswk wng sitwng. Mamita kaisa mwsamung. Tei kaisa hwnkha khe mamita hwnkhe mai chawi je tongthokmani abo mai kwtal chamani abo no bumung. Hwnkhe mamita mwsamung hwnkhe ba? Raja bo tei o swrwngbai na. Terno rwgwi mwsamung. Siri siri no chaphaiba na. Nok dukan kharna muchungo. Kopha saiya nwng buma mai tokha lama. Hwnkhe nwng saimano mamita no twi, mamita bo jorao wng, mane mai kwtal cha, bo mai kwtal cha, a mami mai chamani jorao tongma tongma mai kaijak, ha, mami mai phano wngma na, hwnkhe abo hai rok sina khe kisa research work tongo, okra chakra rok ma swngo. Swngnani bai tong khe ni borom bai rok na. Chini khe borom kotor kotor, kintu ang ani amswk borom kotor kwrwi ang sai miya. Ang khe borom kotor kotorma. Jotoni khe da, mane, chini abono kaisa, mane, chini deramani. Ani puila sawana, ani tasuk swimung rok kwrwi agi rogo phano. Phiya ang entrance rok phuru Sir Rabindra bai porio, aphuru bo hwnkha 2018 o. Bo aphuru bini aro magazine tikhlaio. Aphuru swidi swidi hwnkha. Haiphano aphuru ang entrance ni bagwi porimani bagwi tikinani muchungmani bagwi amswkno rimanliya bahai khe. Bo ulo khe ang entrance crack khlaikha, khaimani pore o Somik sir hwno. Sabo sabo koklop swiman, swi phunui tabuk bisingo, abo hai hinwi ta, hinkhe kunu pala chamanliya ang, tamno swinai, sampli hinwi kaisa bwkhao chongwi rikha, swikha, hinkhe ang sano khoroksa khoroksa khe pori rwrwk ta, student rokno introduce nana bo, hinkhe porikha, hinkhe sir chajakha, kaham no wngkha hinwi ta, aphuru hinkhe khe aboni pore khe bathagwi tongjago kha, hinkhe ang oro guest lecture ni 19 o pai wngkha, hinkhe oro ang interview rikha. Interview rwphuru Kokborok ni wngwi magazine tikhlainani wngjago chini oro college ni twi. Hwnkhe aphuru tikhlainani hinwi ang swimale swikha. Eba ani baba ko sori hamyani bagwi ang rimaliya a jorao bahai ta. Hwnkhe rimaliya ang hwnkhe tabuk to swiya abo haino. Hwnkhe tai tabuk obo hai committee rogo kunu kwrwngjak kwrwi ang. Tei tini khe sir sao Friday ni dino khe Jorani Khorang ni kaisa committee kwtal tikhlainai hinwi. Hwnkhe committee kwtal tikhlainai hwnkhe ang khamjakha. Poisa phano amtwi rogo ma ma thangya ko ang hinwi. Hwnkhe join khlaikha riko tini. Hwnkhe ang tini sir sono nugwi sir no agi ang nukma nukma haibo wngkha, sinma haibo wngkha. Hwnkhe tini khe ekdom srai srai wngsuka ta. Bono thini koklop bo pori borok rok. Doya poisa khok pai gele. Tini khe abo hai hwnkhe abo hwnkhe ta ang sir ni kokno khwnawi realize wngkha je, swina nango chwng borokni aswk khe ang tai mungsa swk naharmung, uansukmung abo hai rok tongnani nang abo hai. Hwnkhe tini khe ang realize khaikha, kubui no tiya, mane try khainai ang a swimung rogo habwi da mano abo hai. Tei ang thaisingo da sasalang sama hai tukjago mar phano. Topic tikhlainani thikno title tikhlai mano, kwchar majak thangwi ma ma bwthago abo hai khe. Aswk kaham khe wngwi mai manya abo hai. Hwnkhe amtwi khe ma kwbangma kosto mosto abo hai ani koklop abo hai. Hwnkhe tikhlaijakya abo hai wngkha ta hwnkhe. Tabuk khe try khaina sinai abo hai hwnkhe takhwlai o year o je Kokborok Day o to tikhlai phiyok nai khe abo hai rinai abo hai hwnkhe. Obono ani student rokno ang sanani muchungo, chwng mane naharmung kuthuk wngnani nango tei uansukmung bo kaham wngnani nango, chwng kuchugo kaui chini mane chini dophano kuchugo tisanani hwnkha khe chwng obono wngnani nango je sak sakni swrwngmung tongnani nango, nini knowledge wngthung, nini experience wngthung, chwng mane sak sak rwnani nango, tei rwngmani pore nwng dophano khoroksa tei khoroksano bujugwi manai abo hai. Hwnkhe amswkno ang sanai, bisi to sajaknai kwrwi ba, sai thangwi se sir tong aswkno. Sir no, chwngno tini omo hai seminar rok wngnai, seminar, sikonta seminar rok ringkha, tei chwngbo kwbangma kok khnakha chini okra rokni bisingtwi, chini sir songni bisingtwi. Belai kheno khatungo tei khabo tongthogo, omo hai tini no ang puila live o manjago. Ang khai suto siya ko obo hai rok waisa phano, tamni khe sir ni kok samani abo belai kheno nangjakha. Chwng dophao tabuk thansa, thansa ya khe bwskango himnani bagwi kok le salaio, hai phano lama phunuknai kwrwi hai. Politics to khlailaio, kwbangma khlailaio. Hai phano tamo khlainai abo kebo saimaya, kebo sanai bo kwrwi. Hwnkhe politics khainai muchung bo phano, tei kisa ni uansukmani bo tongo, politics bai siming dophano kuchugo tisai maya. Tamni khe ah jaga puila chwng swrwngmung se nango, education must nango, important ta. Hwnkhe ani muchungmani hwnkha khe, ang da manjakya ya khe ba ani simung oro kwrwi saimaya, Kokborok no twi aswk awareness khlaijakya hai ang ma tongo ta. Amo student rok amo twi aswk aware kwrwi bahai khe swinani, chwng omo hai rok waisa waisa chwng school o tongphuru rok ang khumui academy porio, Aphuru waisa hai hai khena, mane amtwi swina rokni bagwi ta, magazine tikhlainani bagwi, school ni magazine phuru rogo. Haiphano omo hai kunu kwbangma nukyani bagwi, mane chwrai rok saimaya, student rok saimaya, bahai khe swinani. A lamano borok saimaya, ang sago ta bahai khe chengnai. Hinkhe obono chwng awareness ma khlainai hwnma uansugo ang. Tabuk chini college rokni bisingtwi phano wngkha, school ni bisingtwi phano wngkha, aro phwrwngnai rokni bisingtwi bahai khe chengnai. Puila hwnkhe chengnani abono problem. Hwnkhe chengwi thangkha hwnkhe chwng line romwi manani hai ma tongo. Hwnkhe a chengnani no chwng chengna rwngya. Hwnkhe ani tabuk muchungmani bo tongo. Ani life o wngkha hwnkhe, ang wngkha hwnkhe motivational speaker wngna muchungo, omo kaisa ani. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe civil service aro ang khlainani muchungo, amo khe ani dream. Hwnkhe motivational speaker ang tamno muchung hwnkha hwnkhe tabuk borok rok je saimanya, lama nukya, borokno bahai khe lama phunuknani. Abono muchungo, hwnkhe ang thachingo uansuk uansugwi tongo, obo hai kokrokno tabuk lama phunuknani phano sana thangkha. Chwng saimano arts pori kha hwnkhe ayang medical science chwng tei thangmaya. Hwnkhe o stream o naina tabuk chini chwrai rok chwng college rogo phano thangkha, school rogo phano thangkha. Baksa baksa borok tabuk tongo, bongni aim in life saimaya, strong khe bachaui. Borok future o tamo khlainai. Obo haino bahai khe ang aro tangnai, abono uansugwi tongo thachingo. Obono tei bahai khe sinai ta. Abo haino tei tabuk chwng kwbangma borokno ang oro mano manya, abo hai jotono sana thangya, but chwng abo exam nainai hwnkhe saiman thango. College rogo phano wngthung, school o phano wngthung, bachari swngkha hwnkhe sak sak kaham khe kwrak khe bongni mane tamo sanai destination kwrwi hai, uansukjak yapri senani kwrwi hai. Thangwi tongo, line haino thangwi tongo, bo jaga bathangnai abo bo saimanya, tamo khlainai saimanya. Hwnkhe abo hai chwng chini student rokni thani o ma tubunai, bongno imang chwng ma phunuknai. Abo hai ta. Omo khe ani uansukma o ang tabuk amo haino sina muchungo, sina muchungo, hwnkhe jora jora ya mano maya abo saimanya. Abono ani muchungma hwnkhe omo hai o, buino imang phunuknani. Tei a imango bahai khe success wngnani, abo hwnkhe ani muchungma. Ang aswk kok share khai. Sir, ang belai khe tongthokjak tini mar kheno. Thank you, sir. Ang bono age, mane, ang to chwraini simi no Kokborok ma pori, ang ma porikha, Kokborok pori hai. Hwnkhe ang kheno koklop rok porijago, hwnkhe sir ni koklop bo porijak hwnkhe ma'am song rok sao ta asugwi khe, oko ati hai, tabuk sir Bumung. Borok, hwnkhe Nondo Kumar bo, hwnkhe haino simi khwnao tai ko, haiphano borok nukya siniya, imang hai, uansukjago o borok le mane Kokborok tei aswk hwnkha hwnkhe ba, borok teibo mane sijak nukjak, teibo kaham tei hai borok aswk khe koklop kaham kaham karikha. Hwnkhe ang uansugo, ang Tiprasa phano ang Tiprasa ya na. Chwrai simi no, abo tani hwnkhe ang o Kokborokni o borok je samani meaning rokno bujimani ang. Chwrai phuru hwnkhe teacher rok bo aswk mane Kokborok teacher kwrwi simi. Kwrwi, kwrwi. Aboni bagwi borok bo mane saimanya je borok tamo sana naikha. Omono saimanya khe ang direct no malaina muchungo ta. Chwrai phuru ang direct malaina muchungo ta, ang malaina muchungo direct no. Swng naina muchungo ta abo kaisa tongo hwnkhe. Ani hwnkha hwnkhe nahang mono je ang Sir Narendra Nondo Kumar je waisa malainani. Obo hwnkhe sir ang tini uansuk tongo aro aswk tei thajing simi sir ni number ang bwswk phano tini twlangnai. Jeswk phano ang tini twlangnai hwnkhe sir nwng sai rwkha je WhatsApp group khaijak khe ang belai tongthokjak, ang se satai satai tongmani WhatsApp group swlamdi aro ang swinani ate hete swinai khe hwnkhe tei chamani ang tei hai hinwi uansuk tongmani. Hwnkhe sai rwkha hwnkhe ang belai chajak kha, khajang khajang wngkha, ang sana nangliya hinwi. Hwnkhe oro je phaiwi saimankha teibo tangwi hwnkha hwnkhe obo ang kaisa, obono ani uansukma bo je tabuk o chwng haino simi se porilaio. Romdi tabuk Bangla medium, Kokborok khe se kwrwi. Sana thangkha hwnkhe tabuk English medium no mung se pori tongbaio hwnkhe aro tamo tong Bangla bai Hindi simi se. Chwrai rok joto se English medium o pori tongo. Hai diba? Hwnkhe obo Kokborok khe se kwrwi, chini Kokborok khe se kwrwi hwnkhe khe chwng jephuru college o kao hwnkhe khe borok bo tamo nanai ba? Kokborok naiya le, Kokborok ma se maya hwnkhe oro borok mane tabuk first semester o chwrai khoroksa amtwi wngkha. Manjakha mane ano sao, bai, oko ang Kokborok subject change khai mano hinwi swngo ta. Wanai thangkha, nwng tamo wngkha, nwng Tiprasa no wngna de hinwi swngkha ang bono direct. Hwnkhe, bai ang Tiprasa no haiphano ang Kokborok maya hinwi sao. Hwnkhe ang uanakha belai no, haino kok no ta, bini kok bo kubui no ta. Chwraini simi bo porima haiya. Kokborok tei baisong sao, agi ang agi ko baisong je thangnai rok sao, ko Kokborok porijak ya hwnkha khe Kokborok manya. Atwi hinwi sama bagwi ang o subject no yakarna nai hinwi sao ta. Ta omono oro kisa mane bwkha dukhu nangwi thangkha ta. Chini Kokborok chwng sai tonglai, Tiprasa wng tonglai, haiphano chwng Kokborok manya. Tabuk phano. Ang kwpal kaham hwnwi uansukgo, ang chwraini simi porima haimani bagwi. Haiphano aswk je sina nangmani amswk ang siya. Tamni hwnkha khe porima phano teacher rok aswk wngya. Je borok haino simi saka saka simi twi pori thango aswk wngya, aswk cherry pura sajakya ta. Hinkhe ang try khai naio, ani je masa ang try khaio khe, obo class 11, 12 o sir sao, haitingo norok je porimani abo norok muitu se pogwi thangbai khe hwnwi, khe ang muitu tongkho. Kisa muitu tongkho. Kwrwi wngya. Hinkhe amtwi haino ta o je class kaham khe khaijakya. Class kaham khe khaijakya, kaham khe bujukjakya, abono twi hinkhe chwng pogwino thango. Pogwino thango ta, tei hai, hwnkhe tabuk bo chwng college o Kokborok nai pori tonglai chwng, future o, o Kokborok no nai pori pori liya. Kokborok aste aste kwmai thangnai, pogwino thangnai. Obono ta, hwnkhe chwng obono, ang buphuru bo puila ni simi, chwrai ni simi ang muchungo je koklop swinani bo kaisa muchungo do, hwnkhe tok tongo obo kisa. Hwnkhe mane abo manya ta, hwnkhe tei kaisa hwnkha khe obo se je tabukni chwrairok Kokborok poriya wngwi tongbaikha, hwnkhe school college rogo mane school rogo thangwi bo atwi khe sajakya Kokborokno, Kokborok swinani bagwi khe Kokborokni bagwi phuarna bagwi khe bo kunu sajakya, aboni bagwi kwrwi kha hwnma hai tabuk o ta. Hwnkhe next generation to English medium ano se dajak, Kokborok kwrwi wng tongo tabuk subject, hwnkhe borok siya aboni twi. Hwnkhe ani student rok, ang tuition phwrwngo chwrairokno, hwnkhe borok amtwi hai kwmajak Kokborok bai. Obo mane tamo bai hinwi swngo, amtwi hai hinwi sakha, ang ni kok kunu bujiliya hinwi saipaio. Norok amtwi hai khe saipaio ta, hwnkhe borok ta phano manya kho. Amtwi hai mabang wng tongbaio ta. Hwnkhe tei kaisa kok obono je Khaisano bo sama hai ang motivation speaker no muchungo. Ang bo abono muchungo. Ang daily naio obo. Hwnkhe ang bo abono muchungo je lengwi tongnai rokno. Mane future o ang niji bo tabuk ang saimanya je ang tam bo kaham khe saisuk mansuya kho, ang niji sak sakno sano kaham khe saisuk maya kho ang tam khainai. Tamno lai tongnai hwnkhe ano phwrwngnai bo kwrwi, sanai bo kwrwi. Hwnkhe ang swngkha hwnkhe bo tamo hwnwi sa pai, puila swkang kaham sanale hamya se sai pai bai gwrao abo sai swkang. Kaham sanale thwi se tongdi, hamya se sai paio. Hwnkhe swngwi na phano se hamya se sajago hwnkhe ba nwng bo aro nino tamsini hai wngwi ma phaio ta. Hwnkhe abono kwbangma borokno swngkha je ang mane tamo khaikhe chano, ang buji manya wng tongkha, tamo khaikhe chano hwnwi swngkha. Ang Kokborok jaga, ang tabuk Pol Science Honours nai pori tongo. Hwnkhe baksa khe sao, nwng Pol Science Honours nai pori tongo hwnkha khe, Pol Science Honours nai, nwng Pol Science poridi. Hwnkhe ani muchungma khe phiya Kokborok bo ta. Hwnkhe ang Kokborok nai porina muchungo. Obono chwng saimanya je tamo khainai o jorao jephuru 10 kao, 10 ni matric pass wngwi, aphuru kao, aphuru bo chwng saimanya je bo lamao thangnai. Hwnkhe kwbangma no amtwi hai wngo ta. To oboni tei kisa tongna nango ta, chwng awareness wngna nango ta. Hwnkhe tei kaisa kok Kokborokni tei Kokborok sini onek tam sanai haino simi se bukhuk bai bukhuk sai tonglaio chwng. Kok bai kok simi salaio, khatao khe kwrwi, kolomo khe kwrwi, boyo khe kwrwi. Atwi mano se. Tabo ang ani sakno chaya hwnmano ang haino simi obo mane amtwi lobo ta kisa misa. Hwnkhe sao simi khatao khe kwrwi. Atwi hai wngo ta. Wngo swi narwkjakya atwi hai ta. Haiphano tongo motamuti to. Tobo pwrai bo swi narwkjakya ta. Hwnkhe amtwi hai mamang se joto borokno. Atwi hai mamang no bisi kwrwng mamang se oro bo. Je oro jotono kok sana muchung bai tongo. Haiphano abo kok sanani confidence kwrwi wngo ta. Jotono kok sana muchung, jotono manbai kok thaibo. Haiphano abo kok sanani phan kwrwi kho. Chini sago tabuk phano. Aboni bagwino chini dophao suljako. Bwrwi rok, bisi bahai Kokborok o bwrwi rok kwrwi hinwi sao. Aboni bagwino suljak chwng. Tai hwnkhe chini oro kwrwngle tongbaio, haiphano huijagwi nasikjagwi tongbaio ta. Tei haini bagwi suljak ta. Hambai jora no bai. Kok sana muchungo tebo. Jora to kok sai manthogo. Hambai sir songno jora no bagwi. Ani mung khe to Isha Debbarma, Kulimura khe jotono sino o jaga, Kulimura ni. Kok khe ang se ang niji no chwrai theke mane kok rok no tamo sanai chajak ya to omtwi phone kok ya amo ang sai khlai rwkha hinwi twi tongo. Hwnkhe ang bo Bidya Chandra Bari school pori thango do hwnkhe matric pass wngwi girls school thangkha hwnkhe ang niji no oro puila first Kokborok khuluk do aphuru first time chwng Kokborok porima ta. Hwnkhe ang mane tamo nani hinwi singkha borok Kokborok jani Bangla. Hwnkhe ang niji niji Debbarma wngtwtwi no ang Bangla hinwi sakha o jaga. Hwnkhe oro master tongo uansukma do bo sao hai. Kokborok first time taklai Kokborok nai pordi sao do. Hwnkhe ang Kokborok nai porikha hwnkhe Nonita ma'am no sini bai na jaga ne. Nonita ma'am. Chudhury Bari Girls. Chudhury Bari Girls. Hwnkhe Nonita ma'am to bo to pol science ni master se teacher se. Hwnkhe Kokborok tei teacher kwrwi to sino jaga to hwnkhe master bo kwtal phaiya. Hwnkhe bono Kokborok nai porikha. Hwnkhe aswk phailaikha chwng Kokborok nai porikha hwnkhe aphuru haphano aswk mane tamo sanai bo bo Kokborok nai bo bo aphuru first time pori drop bo bo ta. Hwnkhe chwngbo first time bo first time hwnkhe aswk kaham khe bujilaiya ble. Bo student haino iko atwi ta hwnkhe aphuru kisa kisa muitu tongo kami chang bura rok norok. Aphuru kisa kisa ma porio. Aitorma thumno bo porikha? Aitorma. Ma porikha na khna aswk. Aitorma mane abo ang ma thum khna tongjago. Bo class o ma pori? Class 11, 12. 11 o ma pori o kami chang bura rok ma rok. Aphano aswk master mane tamo sanai bo bo Kokborok nai pori ang khe chwngbo first time pori mani hwnkhe aswk mane khaya tei kok. Haiphano lai hai lai khe aswk hwnkhe. Ang to college o pori tongo. Haiphano ang kisa misa swkango chwngno tuition o sir Rabindra bai pori do. Hwnkhe bo chwngno magazine bakha do, Jorani Khorang o. Omo khe o ayang o kwrwi ta Telmura phaisi. Ayang ni twi swijakma ta football rok ni twi swijakma ni. O jaga kisa naikha. Hwnkhe oro nai kisa kha mane phaikha amtwi no swina bagwi ta. Bo balukjak no Jorani Khorang o balukjak no oro. Hwnkhe bono nugwi koklop rok swijak tongo, hwnkhe pori naikha hwnkhe. Mane bwkha hamya tei swinani haikha, hwnkhe kisa kisa swikha, uskang chwng uskang ni kok sisa, hwnkhe swina. Tabuk ulo bakhna ta, emne magazine ongthok khe bisi bwrwi wngkha. Balukha, haiphano mane bo tabuk pordi hinwi bakha ta, hwnkhe pori naikha kisa, hwnkhe poriwi aro nangkha. Mane nini bagwi teibo sai mankha tei kok. Abo khe hwnkhe ta kisa kisa swinani cheng tongo ang bo sir. Do, kaham kok. Belai no hambai khe.